Nk'umukobwa ageze mu bihe byo kurondoka, igituma ategereza kumenya umugwi w'amaraso ni uko iyo afise umugwi w'amaraso ufise rhésus négatif, sinzi ngene nobivuga mu Kirundi, afise rhésus négatif, birashika uriyumvira ngo yateza kumenya ari umupfasoni, mugabo yateza kumenya akiri umukobwa, kuko murabona ibihe vya none umukobwa arashobora gutwara inda igakoroka. Mu gihe rero inda ikorotse, amaraso yiwe arahura n'uwo mwana yari atwaye, ntawe arazi ko arafise umugwi w'amaraso wiwe canke rhésus positif. Rero iyo bitubiranye arafise umugwi w'amaraso rhésus positif, aba ahuye na mama wiwe. Mama wiwe rero hariho utuntu duca tumushyiramo iyo positif, tukaja kurwanya umubiri wiwe. Rero mu gihe adaciye umuti bita Rezogamma. Rezogamma n'umuti batera umuntu mu gihe yibungenza umwana afise rhésus ifise positif, nawe yari afise négatif, yibarutse. Mugabo niyo ikorotse, niyo yakorotse, mu bisanzwe bacategwa uwo muti, kuko ntibaba bazi ko ari négatif no ko ari positif. Rero abo bakobwa bibaye ko bagakorora inda batari babizi, byari bimeze nk'uko akenshi barabura abana, kuko bagera kuja ku bagabo kubera n'abo bagabo babo ntibaba bazi ko bakoroye izo nda. Peut-être agaca abona inda ijayo ikoroka, inda ijayo ikoroka, kubera atatewe wa muti ca gihe. Rero no ku bakenyezi babimenye, barashobora kubura uburyo, hama bakagira izo ngorane yuko abana bakurikije ziguma zikoroka, ziguma zikoroka. Ni umuti uzimvye, abenshi baranabimenya bikabananira kuwuriha. Rero twebwe uwo dufasha, yodufasha kuzofasha abo bantu kugira ngo umuntu afise rhésus négatif ashobore kuronka iyo Rezogamma ku buntu. Vyoba vyiza, vyodufasha natwe, vyoduhimbara. Televiziyo Tanganyika, Televiziyo Tanganyika.